Koronavirusqa gúres jedellik penen alıp barılıp atırǵan házirgi kúnleri kesellikten qorǵanıwdıń barlıq ilajları kórilmekte. Xalqımızdıń ruwxıy halatınıń jaqsı bolıwı bul keselliktiń birinshi emi. Muqaddes islam dininde de insandı ruwxıy halatı basqaratuǵınlıǵı atap ótilgen. Xosh, din tarawı xızmetkerleri koronavirus sebepli tarqalıp atırǵan hár qıylı maǵlıwmatlarǵa qanday múnásibet bildiredi? Mámleketimiz boylap koronavirusqa qarsı gúresiw ilajları dawam etpekte. Sonday-aq, adamlardı bir jerge toplaw, xalıq kóp jıynalatuǵın orınlardı waqtınsha bolsa da sheklew jumısları ámelge asırılmaqta. Azadalıqqa, jeke gigienaǵa itibardı kúsheytiw baslı maqset dep alınǵan. Negizinde muqaddes dinimiz islam dini adamlardı tınıshlıq hám turaqlılıq, azadalıq hám páklikke baslaydı. Xalqımız ázelden islam dini ámellerin orınlap kelgen. Hár juma kúni meshit hám medreselerde toplanıp, birgelikte juma namazların oqıwǵa ádetlengen. Biraq mámleketimizge koronavirus epidemiyasınıń kirip keliwi menen bul baǵdarda da waqtınsha tártip-qaǵıydalar engizilgenligi málim. Bárshelerińizdiń, álbette, xalqımızdıń xabarı bar, oqıw orınlarınıń jawılǵanlıǵı, sonıń menen birgelikte hár qanday adamlar kóp jıynalatuǵın jerlerde insanlardı jıynalatuǵın bolsa, mine, usı kesellik tarqap ketiwlik qáwpi bolǵanlıǵı ushın húkimetimiz tárepinen bunday insanlardıń jıynalatuǵın jerlerge sheklew qoyıp atırıptı. Mine, usı nárselerdi itibarǵa alıp, Ózbekstan musılmanları basqarmasınıń baslıǵı, muftiy háziret, ulamalar keńesi menen birgelikte pútkil dúnyadaǵı eń tanıqlı fatwa beretuǵın ulamalardıń fatwalarına asas qılıp, bes waqıt namazdı xalqımız, yaǵnıy múmin musılmanlar meshitlerde jámáát bolıp jıynalıp oqıwlıqtan hám de juma namazına keliwliktiń ornına, sol juma namazınıń ornında hár bir adam sol óziniń úyinde peshinde oqıwlıq boyınsha fatwa shıǵardı. Maqset bul nársenen xalqımızdıń ortasında mine usı keselliktiń jayılmawlıǵı. Bul nárseni, álbette, xalqımız tuwrı túsinip atırıptı. Sebebi, haqıyqattan hám alım sahabalarımız hám waqtında, yaǵnıy sol insanlarǵa qattı bir qıyınshılıq bolıp turǵan waqıtta, yaǵnıy kóp jawın jawǵan waqıtta, ya bolmasam bir hawadaǵı kúshli shamallar bolıp turǵan waqıtta, azan shaqırǵan waqıtta, yaǵnıy usı meshitke namazǵa keliń, yaǵnıy hayya ala salah degen sózdiń ornına, usınday bir adamlarǵa qıyınshılıq tuwdırıp turǵan waqıtta namazdı úylerińizde oqıń dep, yaǵnıy usınday sózler menen namaz, azan aytqanlıǵı tariyxtan belgili. Álbette, xalıqqa zıyan keletuǵın nárse bolatuǵın bolsa, dinimizde, álbette, onıń aldın alıwlıqqa buyıradı. Demek, bul dúnya imtixan, sınaq dúnyası eken. Bul nárselerdiń hámmesi imtixan, sınaq dúnyası dep bilip, hám Allah tabaraka wa taalanıń qúdiretine isengen halda Allah taaladan duwanı kóbiraq qılıp, Allah taala ózimizdi hám jaqınlarımızdı hám xalqımızdı hám mine usınday kesellikten awlaq qılıwlıǵın Allah taaladan kóp sorawlıǵımız kerek bolıp esaplanatuǵın eken. Sonday-aq, muqaddes dinimizde mine usınday awır sharayatta, sınawlı máwritlerde insanlardıń óz-ara birlesiwi kórsetilgen. Bunday sınaqlardan óz jeke mápi ushın paydalanıwdıń awır gúna ekenligi de atap ótilgen. Sır emes, búgin ayırım isbilermenler sawda orınlarında talap kúshli bolǵan ónimlerdi qımbatlatıw arqalı mol dáramat tabıwǵa kirisken. Islam dininde bunday háreketlerge kózqaras qanday? Mine usı kesellik penen kesellengen insanlar mine respublikamızda hám tabılıp atırıptı dep, hádden tısqarı ayırım insanlar internet ya bolmasam basqa da ǵalaba xabar quralları arqalı xalqımızdı kóbiraq táshwishke salıp, olardı bir wahima oyatıwlıqqa háreket etip atırǵan insanlar hám joq emes. Máselen, ápiwayı mısal, bir-eki kúnnen beri bazarlarımızda ya bolmasam azıq-awqat dúkanlarımızda ayırım adamlar jasalma túrdegi qıtshılıqtı keltirip shıǵarıp, azıq-awqattaǵı bahalardıń kóterip ketiwine de sebep bolıp atırıptı. Ya bolmasam dári-dármanlardıń hám asıp ketiwine sebep qılıp atırıptı. Yaǵnıy bunday isler jasalma túrdegi qıtshılıqtı keltirip shıǵarıwlıq, jasalma túrde bahanı kóteriwlik dinimizde haram ámel bolıp esaplanadı. Yaǵnıy bul gúna is bolıp esaplanatuǵın eken. Usı nárseni biziń xalqımız jaqsı túsiniwligi kerek bolıp esaplanadı. Endi, álbette, dinimizde Allah taala Quranı Kárimde marhamat qılıp aytadı, Astaizu billah, "Wa taawanu alal birri wat taqwa", deydi. Yaǵnıy, sizler jaqsılıq hám taqwa jolında bir-birińizge járdem beriń dep marhamat qılǵan. Bul xalqımızdıń basına kelip atırǵan bunday bir illet, yaǵnıy usı ayırım insanlar bul kesellik penen kesellenip atırǵanlıǵı, demek, xalqımızdıń basına túsip atırǵan bir qıyınshılıq bolıp esaplanadı. Bunday waqıtta xalqımız usı nárseden paydalanıp qalıwlıqtıń jolına ótpewlik kerek. Bálkim adamlar, xalqımız bir-birine qoldı qolǵa berip, bir-birine járdem berip, hár qanday kómekti, kerek bolatuǵın bolsa, ruwxıy kómekti berip, psixologik jaq betten oǵan bir kómek, járdem berip, ya bolmasam basqa da hár tárepleme sol kómekti usınday waqıtta bir-birine járdem beriwligi dinimizdiń bir kórsetpesi bolıp esaplanadı. Álbette, awır sınaqlar, táshwishli kúnler xalqımızdıń basınan kóp ótken. Mine, usınday sharayatta awızbirshilik penen gúresip kelgen babalar áwladımız. Bul sınaqtan da, álbette, jaqsı nátiyje menen jeńiske erisemiz.